sa lueur tremblante, et baignons-nous en ce flot cristallin. Sa splendeur sibylline et rayonnante, d'espoir et de beauté en cette nuit. Vois, elle s'élance à travers la nuit. Ah, nous pouvons nous fier à sa lueur, certains d'y trouver notre meilleur guide. Oui, nous pouvons nous fier à sa lueur, elle sera bien notre meilleur guide, qui vers le ciel monte à travers la nuit. Alors je l'apaisai et l'embrassai, et je tentai d'abolir sa tristesse, et j'écartai ses doutes, sa tristesse. Quand nous arrivions au bout de l'allée, nous arrêta la porte d'un tombeau. Porte tombale avec son épitaphe. Je dis alors, lis-moi, ma sœur si douce, les mots gravés au seuil de ce tombeau. Elle annonça, tu l'allumes, c'est le caveau de ta mort, tu l'allumes. Alors mon cœur devint cendreuse et sombre, feuille qui craquait dans un bruit de mort, et se desséchait comme tout s'endort, et je criai, ce fut bien en octobre, en cette même nuit du dernier rang, je suis venu, j'ai marché jusqu'ici, portant un épouvantable fardeau, en cette nuit, parmi toutes les nuits, ah, quel démon m'attira jusqu'ici. Je reconnais ce morne lac d'Aubert, oui, ce brumeux et mort pays de verre, je les connais, et ce marais d'Aubert, et ces bois hantés des boules de verre. Nous dîmes alors, tous deux, se peut-il, ah, se peut-il que les goules des bois, pleines de pitié, charitables goules, pour détourner à tout jamais nos pas du secret qui dort dans ces hautes plaines, des choses cachées dans ces hautes plaines, est élevé le fantôme d'un astre avec les esprits lunaires des limbes, cet astre coupable, astre scintillant, avec l'enfer des planétaires âmes. Voici maintenant toujours dans cette veine qui est caractéristique, qui est la plus caractéristique des Péarpaux, Annabelle Lee, qui, le texte original, dont j'ai essayé de conserver le rythme, puisque c'est le principe de base que j'ai essayé de suivre dans mes traductions, vise à suggérer le bruit des flots, le bruit du flux, du reflux. Il y a tellement et tellement d'années, dans un royaume au bord des flots, une fille vivait que vous pouvez connaître par le seul nom d'Annabelle Lee. Un jeune homme qui n'avait aucune autre pensée que de m'aimer et d'être aimé de moi. Moi j'étais un enfant, elle était une enfant, dans ce royaume au bord des flots. Pourtant nous nous aimions au-delà de l'amour, moi et mon Annabelle Lee. Oui, d'un amour si grand qu'ils nous enviaient tous deux, les séraphins ailés des cieux. Voilà pourquoi, il y a déjà tant d'années, dans ce royaume au bord des flots, sorti des nues, un vent glacé la pétrifia, tuant ma belle Annabelle Lee. Vinrent tous les parents de sa haute lignée qui l'emportèrent loin de moi, pour l'enfermer dans un tombeau, dans ce royaume au bord des flots. Tellement moins heureux, les anges dans le ciel vinrent à nous, ivres d'envie. Oui, c'était la raison, cela, chacun le sait, dans ce royaume au bord des flots, qui, la nuit, fit sortir le vent de ce nuage, glaçant et tuant mon Annabelle Lee. Mais notre amour, tellement plus fort que l'amour de ceux qui n'avaient plus notre âge, plus vieux et tellement plus sage, était si fort que ni les anges au ciel très haut, ni les démons, ceux qui demeurent sous les flots, ne pourront séparer, non, mon âme de l'âme de la très belle Annabelle Lee. La lune jamais ne rayonne, sans qu'un songe ne m'environne, et c'est la belle Annabelle Lee. Les astres jamais ne scintillent, sans que sur moi des yeux ne brillent, ceux de la belle Annabelle Lee. Et quand vient le flot de la nuit, près d'elle je repose aussi, ô ma très chère, ma chérie, mon épouse et toute ma vie, là-bas, dans le sépulcre au bord des flots, dedans sa tombe où vient le bruit des flots. À Hélène. En ta beauté, Hélène, je les vois,
ces barques lycéennes d'autrefois, qui, doucement, sur la mer parfumée, portaient le voyageur à la musée, au seuil du rivage natal. J'errais toujours sur des mers sans espoir, des cheveux d'hyacinthe, un air de naïade, et ton profil m'ont ramené chez moi, à la gloire qui fut la Grèce et à la grandeur qui fut Rome. Oui, comme une statue je te vois paraître, en ta splendide niche à ta fenêtre, portant à la main la lampe d'Agathe. Ô toi, Psyché, venu de ces régions qui sont la terre sainte. Après ce texte, je vous propose quelques